Ahe, namkena kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel of course nam teta ke sungule gagash man ar karhi a show off ayindlwene hi nga swi teka that way yeah, then from there ta ke hinze ke ya ka shonge rhangane hey na vuntswaka man hey vuntswaka lebyi hey a redzi even then makume ta ke hitela hi mhaka yin'wana man about munghana loyi FM ni nga fika ni notice yeah so ka of course ra ti 26 ta May hey gaga xi fika endla live video la kha complain hi ndlu ya yena leswi indirectly so at the same time ku ri show off so hi vona loko a ku ndleka yini la Master T oh hey by the way ana cool baby wena kwala ndena nga ta siyiwa okay yeah haya ala yindlu yala ku hela mali yi kona mali yi nga ri ki kona a kota njhani tibazabaza titi mali yi nga ri ki kona mara i xilo guys hey hayikulu yini le hayikulu wa ha teka mali a nyika va DJ maphorisa a teka mali ni le ka va DJ maphorisa tshika ku tanta inana sa xixi ya la ku hela yindlu la yi ta ze ya khandziya le hansi khale ngwa swa la ku hela la ku vona la ku vona yini mzai la ku vona yini la ku vona mati ala ku tlilina swimming pool la i ta kota ku khida i ta khida na ya la ku hela na yindlu la munhu wa ha teka mali a nyika tinhlambi na kona hayi it's you hela loko ku femanga i ri nga ri ku khandziyeni la yena munhu wa ha teka mali a yi kona mali sweswi mali hi ku laveka mali ya serious a yi swi penapenani byela hi swi penapena ku laveka mali ya serious tsandzeka ntsena la it's not anything less than 200,000 hambani ya kwini a ni ndla yini mara ku nyanyuka u vona loko va ku munhu wa nyanyuka ku nyanyuka fanele no ti akela xiyindlo xa mi lexi xintsongo ni swi swa ni ta ni kha ni tlela la so hey manyunyu ya xitsotso ku nga manyunyu ya xitsotso ni ta wu ndla hi mugabagaba walowa nga ku hola ku chela ku lava ku tlela vanhu va 20 loko ya khandziya la ni ta va ni wu twini mali ya hlupha sweswi swo ngo mali problem a teka mali munhu a nyika va DJ maphorisa a tshava ku teka mali liya ta ti hetsela xiyindlwana la loko ya khandziya la kutani ta va se ni na hala ndzhaku karhi ku hisa sweswi va ngo munhu xavisa mikulungwana i ta va se mikulungwana u ri busy ta vuyela ni rhandza leswinene that's why yi kuma ku I take my time a ni lavi swi swa ti-chance swa ku yi kuma a ni mi ni tiva ngo swilo swa kahle pembe swi swa kahle na swi tiva no kala ma swi swa nice na swi tiva ni nge ni byeli swi swa kahle ni swi tiva kahle ngopfu swi khona nyana swin'wana u swi vona ku laha swi na vumenemene swin'wana swi ta famba swi hi tumbelela va aya kwala hambi mara yi na laki n'wansati leyo u ya kuma n'wanuna se a sungule tiyindlu i ta va na chance ya ku kombetela ku ri laha ni ta lava hi aka so a ni akeriwi yindlu n'wansati a ni ndlela ku loko se swi nga ha fambi kahle ni ku gede yi liya huma nga ta ku chele 500 no muti ku aka n'wanuna n'wansati i fanele a kombetela swilenzi a kombetela mati ta xa malepula ni lavi swo n'wansati wa ku fakafaka tisemente n'wansati a nga fananga fakafaka tisemente la loko wa huma i fanele a huma loko ku ri ku ri yi chaya loko huma i fanele a huma hi tiplate na malepula hayi ku a huma ku hi le ka mina hi le ka yehe mara i lo tekiwa se ku fanele ku ri mina ni tima hi maku la
Hayi as I've seen hayi yikulu yindlu hayi ngo vula tani ku congratulations to him Gagash hayi yindlu yikulu tani swi vula ku ya fika ya gonya it's very very huge guys it's huge i mhaka kahle ngopfu loko kha a encourage na vanhu Gagash na hi side ro aka ku nga ri side ra tigochi ntsena very lifestyle swi kahle swinene loko a kha motivate vanhu this way because munhu lo a nga henhla swinene vanhu they are looking at him after him na mali mangani va hlamuseli wehe lava ku va ku ndlela yi vanhu va byi malembe manga kherisela foni ndzhaku phela nga yi khomi nga ku we khulubile yi khomi kahle nga yi khomi nga ku we khulubile i fanele yi khoma so wa swi kota ku khoma vulavula phela yeah swi wrong go it's very very wrong swi mina ku ya ni lovisana maseve wa mina khulubile mi kumbe nta a swi koti ku khoma foni mara a ni ri mi swi vonini siku n'wana loko a ri ka life loyi ni vula ku a nga yi khomi ku fana na bra mina ni zangi ni ku swi mina ni lovisana yo von'we malwisa n'wina ladies and gentlemen I go by the name of Gagi mara na hi Louis Gagash we nga hi sungula so mi nga mi swona vhele ka ti-live teta ti kha ti ndliwa tetiya loko khulubeka a ndla ti-live vhele a tshena ta xikandza xe hi swinene xi va xi ri kusuhana camera I don't know why I was doing that but a va ri close swinene na camera leswi of course Gagash a vulela ku hi swo kwalani hayi a honge hi endlele makete even then guys hi tlhela ka xongo rhangana vuntswaka man so ku na e post leyi a nga fika a yi posta hi ti 25 ta May a na ha langutani loko mhaka leyi famba ya kwini a nchongo ngopfu heyi hi ngo kuma se munhu wa mhari ku ri hlaseriweni kwala mara ni boya u ta report vhele still so she wrote so why mi nga ha release music hi ti-USB ma swi vona ku mi pfa mi kwatela ntiyiso swilo swi cincile a hi fambela minkarhi I was not wrong a ni lo mi byela ntiyiso wo vava so guys mi nga ma hleketa loko hi hleketa ka this beef a swi fike swi kotisa ngopfu King Tsonga ne so but beef leyi a swi ti kombi na ku nkarhi luwa vhele xi nge rhangani a yi directed to Oscar Makam so hey a swi fike swi kotisa ngopfu King Tsonga mhaka leyi a yi nga yi khomangi kahle at all so ku hi postile vhele a lo attack-wa mahala munhu wa vanhu mara lo of course a kha kombisile ku wa disappointed ku ha na ti-artist le vhele ti xavisaka music ti-USB and stuff like that a hi focusini ku endla ti-hits no kuma tigigi swa ti-USB swi hindzeriwile and stuff like that a kha kombisa ku yena endla mali ya ku hlaya swinene online hayi swo jikajika hala na hala hi mhaka ta ti-USB and stuff like that so a yi hlamurini King Tsonga nkarhi walowa laha ku hi argument ya yona vhele a yi fike yi kombisa ku lowu tlanga vunanga bya mindyangu and stuff like that no chavelela swa fanela ku famba u xavisa na ti-USB referring to our elders who does not attend gigs indicated loko u tlanga vunanga bya vudlakuta and then a swi bohi swa ti-USB hi ku mi hlangana tigigini mi nga va hleketa a yi suke kusuka nkarhi luwa so a ku chuha ka mina swi zanga swi handla nchumu because loko fika ni cheka swi tikombi na ku King Tsonga this time around a yi catchangi last time a yi catchine a xi yi tseleke nxonge rhangani so hi fike hi vona King Tsonga fike yi kombisa ku here we go again or hi ku haza nga ha va na beef la at all yo fa hi kombisa ku loko hi hlangana ni la ta teka that phone as you can see leswi of course a yi fike yi kombisa swona so swi vuye swi va kahle swilo and stuff like that so leswi of course swilo swi nga vuya swi ndlisa swo se tibrala tlhela ni vona xonge rhangani na tsale another post the following day 26 May where she wrote ni mi vone ntolo mi yimise na min'wana mi yimele nyimpi ya mina na King Tsonga and se hi planne no mi endlela nghoma ma lwisa ci mara hina hi ngo lwisa hina beef a ni yo va kona hina hi tshame lwisa vanhu beef yo humelela kwalaha swi yo kotlanisa swo va nga lwi this time around leswi nga fika swi ndlisa swona so ka mhaka le vhele ya Munghana Lonene FM hi ta hi kha hi tlhelela le ka Siyandhani leyi already se yi tsaliwe FY Siyandhani International Airport yane hi ta ya hi tlhela kwale airport leyi so there is something which I have noticed I'm not sure if I'm noticing now a hi nghene ni vona ku ri bodo a yi updatini a ni nga za ni cheka if a yi updatini na
na ku engeza update angesetariwa Google this site hi mpfhuka 2 years ago hayi khale angesetariwa Google so vhele mi nga mi swona of course va Munghana Lonene FM of course hi vona va kha va khavhara mhaka liya ya airport le so lexi nga vuya xi humelela because i khani xi landzelerisa i ku va Munghana Lonene FM na le ka TikTok vhele a hi ripote through TikTok mi nga va ma hleketa siku leri va vuye va deletela all those videos swi ni hlamarisinyana ku what's happening vhele ni swona ku swa ku mhaka leyi serious ngopfu leya gale liya yo kombisa ku hi mpela yi le ku stopiweni airport leswi swi deletiwa as you can see kwala a swa ha va kona even ka Facebook vhele a swi ri kona ne nakona hala hi vuye hi vona swi na ku swi ka swi deletiwa vona mhaka leswi swi fike swi hlamarisanyana na loko hi cheka Facebook page ya vona of course loko ku ve swi deletiwa everything was removed a ni vhete ni swi loko hayi mpela this is now a failure ku nge he lungi nchumu a hi rivaleni giyanini airport or FOIC andani airport as you can see swi hi cheka la ka hana nchumu a swi tele lama nga ma ha hleketa n'wehe mi nga le ka Facebook a swi hlayeni laha swa giyani mina swa Siyandhani airport but here loko hi searcha a ka hana nchumu there is nothing here it's all gone a ku na nchumu swi deleteriwa swi leswiya ka the page ra Munghana Lonene FM ku kombisa ku vona a va associated na swona swi leswiya ku kombisa ku a swo kombisa case leyi ku vhele a yi ri serious the case was very serious yo a swi nga fambangi hi ndlela yona vona mhaka leyi so haredzi guys mhaka yo tika swinene mhaka yo vava airport a swi tlile ku this rate yi fayerini lero swa ku munhu wa khole a nga ta swi yisa mahlweni ku i ta kha huma from the government straight hi ndlela yin'wana hikuva swi tlile ku loko un'wana munhu a ta hi le tlhelo i fika a va na vundhawu byo karhi i fika va humese mali yo karhi you cannot continue i nga associatana na government or Giyani municipality loko hi swi langutisa kahle so hi leswo guys a redzi swa vava swa hina la Giyani a hi wish a hi na munhu loyi a hi lwelaka a redzi leswi loko ri amukeza subscribe banda kombela mi tlika subscribe